আগরতলা দলিও সই সই ত্রিপ্রাসা চামু মানথুংমা ক্যান্টিন এবা হোটেল নাইতুকতঙ্গ হাইদা তাওয়ানাদে বেলেখিনো সাফ সুতরা খলাই সংখ্যা ত্রিপ্রাসা চামু কথক মানথুগো তাবো গুদক চাখৈ মস্তেং বেরমা বতৈ ওয়াহান তহান আমুই দাল লাব্রা যত রাং কিসাবাইনো কথক ত্রিপ্রাসা মুই চাওই মানাই ত্রিপ্রাসা ক্যান্টিনো যেরো পিওর বেস রিসুম পিয়াজ চায়া বরংনি বাগিবো তঙ্গ নিরামিষ মুই ফ্রাইড রাইস শাহী পনির পটল পুষ্ট কচু শাক মিষ্টি চাটনি কাঁচা কলার ডালনা দুকার ডালনা মিক্স ভেজ আলুর ডিম বেরমা গৈ গুদক অবর বেবাং পিওর ভেজ KMR টিফিন হাউস মানথগো হাইকে লিরিদা তংসিদি গ্রিংদি ফাইদি চামুং কথা চাফাইদি নিকুমা আগরতলা মেরের মাঠ কুমারী মদতি রূপশ্রী ট্রাইবেল রেস্ট হাউস ককদুক 7994163079 তেকিসা ককদুক নাম্বার 8132828649 Kulumkha narojatonono Swrangchati ni habanokni narojatonono lamshogo. Anglenkha Jasmine Dev Jamatia singwe baksha tini asukja khoroksa kha kaham khajanan dofaham gani shamon khlaine khoroksa borok tai abo goi baksha no bo khoroksa hafangni shebu khlaitati no jora kuritati no bo chini dofani bagai wanshogo vision tongobini tai abo goi baksha no bo UTF narojatono Shemana United Bigra Forum aboni khoroksa founding member bobo hinkai phagi chinjotono lamshak lainai sir Shakti Jamatia na khulumka sir hambai belakhe jarati khai pheman bagi bele na hambai sir no hinkai tini ni kok hanani kok bothama angkha employment generation kai skill development tamo hinke kok borogot jeng sawo samung shepkari mung tai samung serengma yakni samung serengma hinkai te abo bai no jeng samung bahike rutuknai bania khlainai abono te jeng saman lainai tia jeng wansukna kelayo chini Tripura hastini jeng tongtong jora nukhangkai samung rutukna bagai jeng sekang competitive exams maro competitive exams no kare te mungsa option kare chini competitive exams rui pass na nanai hayakhe chini kotar haste rokni hai chini anti share bokare multinational companies hai chino walk-in interview nanai chini no nai chini CV no nai chino samure nai pia ba tamo option torok chini khani chini bania khlaina ni option torok bo hakai phaidi o rangthong bania khlaina ni bagi bo chini livelihood chini thangi tonga ni bagi bania khlaina ni bagi tamo nang pula sekang kha rang okay or rang thong no bahke krak khlainai abono jeng saman lainai sani thani okay sir pula sekang no sangana bania khlaina ni bagai pula sekang so bo kok ro saman na nang bania business English baike business hono bania khaina ni kok amo belaike kok kolokma belai fuari sakangke kok paya belai ke kok kotor tini hapo nomono bathung ke tini jora bu banglai thaya ba ang sawone nainai bania ni kok samane khangke puila sikango sini thanibo sini thought process was hoknung sung slai mung matobonai tomani humale ang nukha sini Twiprasa ne kaisa kiri mung tongu tei salai bu om hai khaiwi Twiprasa ro bania khaimaya business khaimaya hninai o concept no sung sekang sini bokrok ni manornai tomani humale sini thania confident level kro sung bini aro paiwi chawi bui be bande jagui bini yak ni mui kuthung thai kuthung chawi paiwi loi ungjak sini je agini was hokmung je saya thought process no sung totally sung mas salainai bania ni Yapri o thaya ko sikang ang sawe nai boni sikang puila bo sung nai khang ke bania ni kok sathang khang ke among kaisa rangthong ba economic development by kurungjak economic thought by kurungjak mazujak puila mang sanane ayo বিশেষ কে তিনি আনি ও কক থাই কক মাং রং খা
ani bukhawo wa sokmung sokphaiwo hamjakmani bisingtui ani Twiprasa do Farokni bagui tei Siklarokni bangui ani Twiprasa Siklarok belai talented potential borokno bahaikhe जों बानियानि हाफारो याप्रि सेरवि मानाय o सोंमों आनि बोखाव कासावो बोखा सोलोक मों कपलंग खायविनाय हामा सोबोक साजा खायविनाय दिनै आंनि थानायाव आं कक सावनाय नायगौ जोंताबो बानिया खाया अंखे Twiprasarok te कुसुबो काहिमेया दो ता इकोनॉमिक ट्रेंड जों नायदो ताबो जों सिनि Tripura context in Twiprasa ni context o seng nai nai. Agi wo seng tak lai. Sini ekonomi bro. Hugo. Hugo no mai kai wo. Hugo no mai keteng kai wo. Hai sumu. Sakumra. Khaklu. Jingga. Poitha. Je moi. Aro mana. Mosa ketang. Aro no mana. Seng paina sinang ya. Boba na seng. Nukong. Tui dului salai nung lai opung lai pelai. Boni ya gulo ke tangka o system truk bo obsolete eng tanggo ya karjage tanggo tane humla tabo ni jogoto zooming cultivation no scientifically accept claim ya tamle cut and slash burn and slash deforestation phaibo environment nije ministry nije guidelines anusare ke hu khaimani bo totally si saya illegal ang tongo. Boni banga tabon sini Twiprasa bisi nuko haifane bang thalia. Je nung kolom ti khi khlayo. Agini haike bathai thailia. Tani humala agila shifting khlayo. Orni oro. Mungkin mai keteng thai keteng ha katalam ke hamle. Mungkin tala joto jaga baglai jak areas bolai jak. Hani bangai jaga pegreng sabo hukte halia. Seng oro declining money. Hoksoi money economy. Boni bangi nowadays hook is not advisable for a survivor. Economy o abo scientifically and practically abo susi suglia. Ngi sengbono ar niwa amo suglia ngi sengbono ma yakar thai. Boni ya golo ke sengtang khlainan tabo khetowo te samai tongu. Boni bangi na angner thani historical base kesa kok sano ne naiwo 1896 war. Let me repeat again. 1896. Veer Chandra Manikka Bigra ni jara war. He was really a visionary leader. King. Botam wasokha uhuk by Sri Twiprasa ni economy abo sustain inya survive inya boni bukhawo kamang sok phaiwinu. Tama khlai khabo Paila Bigra Veer Chandra Manikka no 1896 ha kepego law land no mai borani cultivation khainani sengro nai Bigra u area andro sai khanarane tiniwo omong khaya Udaipur bukhago ayang bring tok ru hinro khananai ayang Udaipur Swnamora ni just area kesaro aro niyobo tuma khlaika Bangladesh to some extent nini area kabang masih Tripura ni Bigra ni andaro ble ar ni thurur no toi phewinai nung or ni borno sini borok no Twiprasa rok no bahake u ha kepego mai kai bahake bothai thairo ma phurung phainai also aina serengya sini boro afro hai hinai thurur no toi phewinai also ero phai historical background skade Boni bangai no antek esa samosogo culture by kerungjak tradition by kerungjak ayang bukhang ni tongnai rok ke Jamatia rok kabangko Jamatia rok Twiprasa bijing hani ba huk by sal sekang sal khanama hono tani humle pila law land no cultivation khainai u Jamatia bo songrok historical omai gesung life mo sung nugo tomani humle Bigra ni je wan song mungka trend seng sense ma khainai sikang saka hugo thaili hangake tolaw ma khlainai hake pego hugya karbai kha law land no belai mai ka thang man
bari khero moi kutung mano obviously जों bunu accept खालायखा adopt खालायखा hai खालायबने sini economy yapangni simi singlei phego tabo tangkha paite paibucha sini kheto khaparu asuk kolok lailia borok erka population tangkha joto bagr laikha jani ja bag laikha jaga kosor tangkha fuar jaga ble kolok layang tangkha obviously amo last ang sainai agriculture ni jaga sini yago tongkho omai klai slai ja mung sok phaika tamani o train no ang sahoma le pila hugo manu kheto manu tabo kheto ni je cultivation by product by sung nukhung survive khaine ni busabuti khaine ni amo sufficiently ya nero agini kok khana sini Twiprasa rok school thangyawi kheto alsuayu tale kheto alsuai kanke maikam manu kanio 20 mon 25 mon manu ngi 3-4 kani to hake maikam manu sabaya nongwaya anglayu hene bangai si jepro sini serai rok apa ojorawo school thangmen hengke sini buraburi tamsa kolam busogo maithaya langon busogo maithayo hai hini nai nero baga khanabai gaisi de kok samani tongudo amo kok kebui ojorawo ta kolam busogo maithaya langon busogo maithayo hai ni bangai nai ojorani sini buma phonjane asu asi song serai no busano busugno school rohaya phadi oro se also evedi khetos oro si mai thainai kolomo mai thaya hai hini nai phia batabo sungnuka aro thailia kuloklia kolom porena se laika tomani sakri ni bangui sakri ma hangkene life enjoy claimane beton manai hai ble kubu khlaika simbro sakri claimane kisa masa ajebaika bosabuti phringbaika but ang tinis hanai manike aro bahina declining tongo tabo no brung lekha krung sini amolo sisung sakri nabaya kokomo sakangke ang 5-6 ta sakri maja nabaya tabo sakri krei declining tongo economy ni kok satangake o kok history life mono sema sonai sikade moni bangoi Darwin nije theory boni kok bai survival for the fittest obo sungma khlainai trend ngai sung trend no sense ma khlainai sini thought process wa so no sense ma khlainai tamane o kok sahmale agiwo hugo mai manu tui kepe ha kepe go mai manu kuloglia bonia gul school thang laika pori laika sakri khlaika sin Twiprasa bahina sakri khlaika nukung hukum khlaika tabo joto lekha pore bai khala krengmang bai kha sakri smalia tak khaisin le joto khnai tongmero no buma bu phangnai asu asi rok bises kang siklarok thane question khaina mosugo tabor thangsnai employment generation sinare krei employment generation mo just political agenda tabo let me tell you almost just election sekango party ro kok safari ni thanibo butana ni bangai but whosoever come in the power bor bahaina government employee no generate khairimiya tani homole gobang mal lekha krung nogbrung tak si Twiprasa o si doctor engineer kor ha bekar sakri maya ble kolori maya hani bangai o train no nai khangke tinio a o kong na sana ni musugo o nerong ni seleli bisintui ang sekang saka ang wan sogo ang sakno dofani bangai wan sona krunghaya but ani thani vision sophayu wan sonung sophayu Twiprasa Siklarok ni thinang ni bangai nire thani ang o ani vision no sana ni musugo now trend sense mani loglege track go sense ma khaidai phadi Siklarok don't expect a government job today nirokte government job ni bangai nirokte expect ta khai niro competition khaidi niro merit by merit pheba khorbus merit tongba boni bangai sung ut train ni logelo train sense kemen logelo track sense ma khainai hani ba ang sanam musugo sini Siklarok tabo bepar ni hapharo bania ni hapharo ma ongkharnai ang sekang saipega sini borone kaisa
Hamia one some conception tongo Twiprasa bania Khaiwi ya mina. That is totally wrong. Totally wrong. Khaimano. Ang kai tu nezare India ni 92% state joto guri paija. Ang bela research khaiwo. Bela explore khaiwo. North East state joto pai paija guri paija. Joto jaga thanga ang economy ni kok sawo. Business ni kok sungu. Arunachal. Arniwo Arunachal ni borok mang business khlainai. Itana boro. No non-Arunachalis are allowed to run business. Mizoram. No non-Mizos are allowed to run business. Manipur. Are behind it. But a protected area was that Boroni state or so are local people assuming business kayu. Borok by sini one samu to Pelaya. Huh? Sing Pelaya. Okay, Mizuro Arunachal business kaimang angkatan Twiprasa sebuk baru kami kaneba. Sini baru derai tamulo thought process si. U thought process no sing selai kangke sing business kainai. Tak kasi example lawan no. Guwahati wo 35 years ni sekang ni kok sai tongo. Roton mo ni Jamatia by Jotindro Jamatia. Nerabung fa khananai. Bui tonare bari je khananai ro. Tibe jalha. Kono neile. Boro parts business nai Guwahati wo. Kapan business klai kaporo. Success kan kaporo business. Not only success, but also nationalist. If they are selfish, but nije nibar business khai kamu. Asu epaya Twiprasa ni Twiprasa no tlang thangene business phurbai bika. Tabo bel tola thana ke Twiprasa ni no kotma building kotma. How it is possible? Because a businessman. Bro sakri sklaya. Bel tola thana di Twiprasa no kotma mani. Guwahati bel tolewo. They are not the government employees. All they are businessmen. Twiprasa businessmen. Jotindro Jamatia roton Jamatia business success engoy. Ha? Twiprasa kamu tawaru business khai tongi uta kami ekene basangor Twipra hawo. Sini hawo. Bani bangai tabok sung sini o masok munu mas slide ronai. Siklarok no ni thanibo. Bani bangai no tabo omunu sung baike o business ni Yapri bania ni Yapri thangnai khangke Siklarok thane ani kok dake meng tholmung yak ni samung mas rungnai. Skill ni yak ni samung rungkhangke nang business kaimanai. For example, kami amsayo tabo 30 to 35% nogono bike scooty tongo. Twiprasa ni. Angayang sini Udaipur kila amsoy yang to amsoy kotor beli. Asike bike kebang scooty kebang tah gari kebang ma auto rok kebang ma. Piaba bike servicing kainai krui gari servicing kainai krui. Suba hatani boro tokma kosom ro. Omo kok kebu. Kila bazaro tokma kosom se bike nanai. Salo bo 20-25 tak income kai tongo. Twiprasa ro ke sing asolai tongo ibu. Ha? Tomoni amole kes hrungnai krui. Nung sekang omoni skill no nung develop ma khainai. Bikes namani mechanism u mechanics no nung boni pura shrungai dungi phaike nung business khaimanai. Example serai tongdo ingke nung rang ajai manai business khaimanai. Sini Siklarok hai asal thui tongai gu. Sakri mang nailai tongta. Sakri mang nailai tongai gu. Arote kriko train sense khaiside. Train sense engka train already sense. But you have to change the track now. Naro expect ka jidaro sakir mana hinai. Hongke business is far better than government job or private job. Nung sadin mabe nung khai manai rang bu kebang mana income. Government job khai bine private job khai tangnai ni just basic scale pay scale by no calculation kene rang ronai. But business no limit, limitless. Nung invest khai di
nung ajenai nung return manai investment ni ko bu ulang sanai ni ang masawai na mahai Ngay sir nang to sai khana rakha chang samung rengna nangai. Ngay kebang ma tabuk sikli rok kebal generation ni tabuk borok klaina mo sungo entrepreneurship po borok okhona mo sungo pia puila tamo khaima sano bahai ki borok rang boroni funds tu buno bahai ki boss ki news khaina borok saimi ango. Ngay kebang ma borok rong technology sikli rok tabuk ni technology na te onek bor interested ngai borok haipano kebangma amte funds rang boro ni tu bunai e aboro na te shaimanya je o rang thongna rang bhai chung tamhani shanai abno collect bhai ke khania chung fund bhai ke tu bunai banya khaina ni bari pilas naide sikango saka pila nung siko micro level o masene tabo na di thasing bike ni kok saka nago khorok ba mobile thikane si bro ko krible kamiwo if you know how to make a little ni abo mechanism omno sikanke nung rang manai first hani ba ni capital hangke rang nisla capital hangke ni skill si rang kri hay nung sekang rung nagradi nung yak ni samung rang hangke bohai capital ka hamte ko sikroi bone pore ni thought process bone pore ni determination o kai thamno nung pila develop khaina gradi rang ni na sok phainai nung ma sak tharnai ang o mobile snawani samung rung na kha ke nung omo haine nin thanibo capital sok phainai micro level by sengdi taro the business bahai ke khlai male nung pila sikong by sengnai sengte nini upgrade ning khangke nini bu satisfaction level bu manai apro ka tang na hole nung company be juga khaiti nono dealership nini retailer nini nono license ronai phalna nini nono license ronai hai nung mobile snawane sri runya khawai sri mobile phalnai sengnai mobile phalnai dukan khrongnai abo imang ta nugdi step by step hai bang sabo first nini capital honga ke nini mental thought no sense khaidi yak ni samung surungdi strong determination andi iskene khaimanai boni yagol ke rang sok phainai for example tabo ang sawani sini borok sia siklarok wa sok naya kuni bangina borok omono uya pidor roya tabo ITI college government ni belai project kaham central government sekade ITI college kabang ma trade tongu electrical tongu mechanical ni motor mechanics tongu plumber tongu carpenter tongu tei ni dress making tongu stenography tongu te kese kabang ma tongu arnio kabang ma branch tongu ang nugo ang belai dukho nango bo sobrung ne sini Twiprasa ni je ST reserve impact ne deba ST ni usuk general usuk ni nai borok already decide clear determine Khaiwi borok maro government ni 100 point rooster ni ono sarai borok authority circular maro admission bang notice maro sini borok fill up singya tani mul sia ITI nung admission nade ang tang ni thani sana musugo skill development sia ni bang guri ni bang ini sini borok business khamia ang kaisa nino thani kok sungmung to bana lukune thani bo lukuro miro tabo khat hui to mani tuble joto khat moro 30-40 হাজার khat bufani khat segun khat koroi khat uni ni koroi khat 40 হাজার sabasuna nung borok pai ang ta lukuno sungtung nung borok pai nung ta ani ko khana ke mas wan sumung so painai o khat ke sin borok snamani de angle hono na ang nugia kho sini borok tabok sene khat kaham khat thaisa snamai skill carpenter ang nugia kho tole tong na masa musu phaisa khana hiaba sung at a glance sung total nai khangke sini borok takstan carpenter skill carpenter kri
Piaba, poni ni segon bufang, korai bufang baperni TTADC area ni, sini borok Twiprasa ni, Nokla ni, Bolong ni, bufang. Boro-boro paite fego, kereng rok, tokma kosom rok. Borole kereng le, kahama ke senawi phalanol 40,000 klay 50,000 klay na. Bah, wan sawi ne di, neng thuba ni kha, ni Twiprasa ni senazagnya. Piaba bufang raw material, ni Twiprasa area ni. Ni baikle neng business kaisne ba omon boni bangin poila sekan skill yak ni samung rengra nang nai bos pila sini capital jehatun rang kop sung khaba provision tongo kewo jodi ITI pass khlai khangke sini amolo si ta bate sing khana 5 lakhs nini ITI ni certificate by business khane bangai nai bengon lun oi pai khiman tongo tabo kete sing khana tani wala berengza bo skill develop khai khibika bo kereng bo business khaima kha he is capable enough to run a shops and establishment government mun recognition no ka tan humla to ni central government is simply ITI or ni NCVT national council of vocational training education ni certificate maja rengkha hani na no loan no nai business run khane di sisi sendi tabok dan sini ITI wo si Twiprasa hilap nyako. Take as a sanang challenging. Sentap nok tanglai building nok kami bah si Twiprasa orang tong le tabo. Sagri khani rok sai tabo kami Twiprasa ganangku rabar bupang khlai kuni rabar phalai nai. Nok kotor ma tong lai. Tanglai building nok. Neng terang sungai hai lukur ne thani wo. Neng je nok kotor ma tangoni kami am chai wo. Sabutang. Kaisa building nok tangan ni hongkang ke? Pila road mystery nanggo. Road mystery nanggo. Mason nanggo. Nini masonry. Ha? Ras mystery doh. Ras mystery nanggo. Bopai kangke? Thailand dogar. Swnamdi bangai. Tanang pi? Carpentry nanggo. Carpenter nanggo. Bonia golo ke? Electrical wiring nanggo. Current hepana ni. Bonia golo ke? Plumber nanggo. Ha? Bathroom, latrine, pipe kita ita klainan ni. Plumber nanggo. Bonia golo ke? Painter nanggo. Bobo alada. Paint khainai. 6টা department nanggo. Sini boro to tong. Plumber to re tong. Painter to re tong. Electrician. Electric wiring khani to re tong. Road mystery to re tong. Masonry to re tong. Kurui. Neng sabro na ho. Akta lukrono sungpi hani hai. Neng sabro na ho. Buino. Tani humala si Twiprasa na yaro. Skill labor kurui. Buino. Neng je aje mani rang. Buitlang thang tongo. Si Twiprasa ke thui tongo. Siklarok. Hani bangi ne. Samung. Yak ni samung. Nadi. Bahai klesi bro. Kusuk kanai ba. Sakable. Electrician থেকে শুরু করে যত্ন বিনি বরক সিমেন্ট ফালাই বিনি বরক হার্ডওয়্যার মানি ফালাই বিনি বরক পেইন্ট রং ফালাই বিনি বরক সিনি বরক কে স্ক্রুই হঙ্গে যে जों आजालाय माने सिनि रां बिनि आरो बेबा खां दङ ड्रेनेज दङ ओम हाइखले Twiprasa kur din kusu kaimia angte kaisa hanu hai samuso जों business nya sakta business o khaya sakta Twiprasa kuno din rang thongo basai meya kusu kawi meya diromno sidi जों business o ma okhar sinai haya kheta nini Jawaharlal Nehru boni first prime minister ngui boni lecture ro prosibo okok salamani tongo merely attaining political liberty is not enough until we attain economic power. Japri sing economic power sini ya phau sopai nai.
JRD Tata, Apri industrialist, Nehru who closely associated with Okok Sawu. So rang puisha no, sung as an entrepreneurship business of Khaya Sakta, sung bini, Odin Nomatone Bini Tolamatone. Take Travosin Twiprasa Hai Intong. Business Kani Bangoy. Socio-economic political thought ng parallel. Kasi kaglay miya. Kasi kagmaya. When you speak about economic development, political will come. When you speak about political movement, economic will come. When you speak about socio, political and economic will come. Parallel thought. Sentabo, I am not a politician. There are offended kango del netaro. Tipralen, get a tipralen. Salayu. Direct fund salayu. Well and good. Ang saw. Nero loga mo sanay tongo. Nero loga payapan ang sanay tongo. Kahit na suri tongo, matang kanina. But until and unless in Twiprasa business yang na kita success ng miya kanay. For example, sentak direct fund sanay tongo. Bubagra sakthari tongo. Manay. Toto sini wasog manay. Nero nang sanay tabo. Central ni rang direct fund hai pro bosta baike ura baike Twiprasa no rang bagya. Terus kata, bagya. Reson kadro mai rong bakti ke rang bagya. Baike bagnai ba. Through scheme, through project, development, projectal development, ni developmental project, scheme basic khai dai. Bebak sok ko skill development. Nini aro electrician kaham se kru. Sabno contact rona tender nai. Taksi titi edisi. Bar jati tongra poro derai tongka. Sinaro contract kru, contractor kru, electrician contractor kru. Civil contractor kru. Sabno nai. Bina bina maro nai. Mungkin ini je direct fund. Urang. Again this will drainage to the others. People, biniya sampai naik. Hani mata tangtho ko dia set. Nang rang pasti orang ni arah sok kayo biniya ras thangno. Tane mulai ni yago first class contractor, second class contractor, medium class contractor geroi, skill geroi, yag ni samang rungnya ni bangoy, borono tenda marunai. Tak gara life tongo, sini edisiwa. Beri yang tini on Siklarok thani sana musugo. Sini neta hinel nung thani sana musugo. Nero bahai no projects nam sidi bahai ke sini Siklarok no skill development roi mano. Ang belai khatang thoka. Borok Raymond company by tie up ungai titi edisi sama borok ketal fai borok tailoring phurungmani ni nai. Kabang hamya suika Facebook ang reply boroka. Sing beng baika. Jeu hunu hana sanero. Sakri senanggo bisi sate ble Siklarok. Sakri serodi biane hak tailor bo phurneng langbo busi arok. O Siklarok khana ka kendro khana jani kokno. Aprang reply boroka. Gorne koko line ke reply roka. Belai kam khlaika. Raymond mai ta borok biang Bombay de Bangalore borok sidang jaga sisogya. Raymond company is a very reputed company. Borok ni phurungmung tailoring alada. Aron yo tabo titi edisi Rang by sponsored Khaiwi nai. That's a very good move. Because omo hai kene in different area wo sung tabo Siklarok no sung ma phurung thai, promote khai thai. Business sung khlaya sak, we will remain enslaved. Tabo te kesang sana musugo. Ang sekang sepika political thought, socio-economic and political thought ka parallel umno khagai si maya. Why? Some section of people are very much reluctant to grant inner line permit. Inner line permit temani roya. Dosa borok. Those who are administrator. Kurung rok. Hatani borok phani rok. Borni kaisa tendency borok kahama kai sijak. Inner line permit dokhangke borni borok thangi Twiprasa
सारनि एरियायाव थाङै बिजनेस खायमिया खानाय आं सिगाङाव रेफारेन्स रखा अरुणाचलनि मिजोरामनि बरक साइमानो त्रिपुरासा जुदि बिजनेस रोंखांखे बरनि बिजनेस हामियांनाय अम कम्युनियल कौ गयासि फां फां कौ सालायखांखे बर कामके साइमानो हायनि बाङै बर खगै दङ खैयै दङ बनि बांसा आनि खाजानि नेतारो नां मा कबाबो निरक स्किम्स नामदि स्टेट अनेर बाहायनो तितेरिस अनेर बाहायनो टारगेट केडिसिनि सिक्लारनो हाउ टू प्रमोट बिजनेस बाहायके बरनो जों बखा बासारनाय बखा थांसारनाय स्किम्स नामदि स्किल डेभलपमेंट फोरोंदि बिजनेस बानियानि बाङै उनके ट्रेड लाइसेंस ने रोदि तांदर तितेरिस इनथानियो क्षमता दङसि हा लाइसेंस रोदि बरनो लाइसेंस रे सकता नों लुन नायमिया शॉप एंड एस्टेब्लिशमेंट नि एक्ट नि अंडर नों बिजनेस रान खायदनि बिजनेस खायने लुनानि हंके नि लाइसेंस दङ नाय बिजनेस एस्टेब्लिशमेंट नि एक्ट नि अंडर जे सुया कमाय recently chiniti de desi hapan borokasa katal yapri namani kaham no ko tipraham hane kaisa scheme to gaban bishin te lukuro je district counseling khopsa ko village committees recognition khopsa korok khai o scheme no use khai mane te license to khai borok loan na mane kai o scheme botabok katal phaijak ngeji haste hapani bo startups rok ni bagi entrepreneurship ni bagi baksa a few schemes rok botongo narok tini shikla shikli rok no ang koyana narok research bo khlai nai di bane khlaina ni hini no hatsa wan sugai jeng rangre kha ulokhai jeng deraya tikhe jeng thaimane hojakundai thangai thangai banya khlaina ni bade inkai sir banya khlaina thangpuro baksa borok banya to khlayo rang phayo tiaba rang no kaham khai manage khlaima yang thangu inkai a rang no jefru profit kisamisa phayo afro borok kubuni mani rogo utilize khayo tiaba jeng saimana nango je banyani hane jengki samisa rangman mana au baniao no to sa invest karena okay sir nang a investment no ti kisa sa koksane omo bahai no thought process no nang jefro ni bukha baniawa business bukha keleknai apra ke nang urang no nang mosomoi tonai ni thani emang numan tonai ang 2 lakh taka na bahai ke 4 lakh khlainai 4 lakh taka na bahai ke a 8 lakh khlainai 8 lakh taka na bahai ke 16 lakh khlainai nini bukhawa safainai thought process bainai nang nini bukhano aro mak kelugronai business so do investment ni ko sini borang belai ke dukhona loan na layo bank odo bondon hibeni phaika bondon loan na le tamani na abo bani ni bari hini na ro pia batang lai bro bike paibu car paibu 50 cent sit kibi paibu okay business ni bangai si botono rang roble business invest khlaibena rang income khlaidi nang bo khlaidi bank angka business nang bo labh sadi ano bo labh sarodi nang nang 50 nc tv paibile bole te rang balio rang bo sak khlailio sini bor hake kamang mata bo delai tumbun investment borni bokhro sini bokhro habyan di bangai tang ke boni bangai ne omotra belai saya nang luna di business khani bangai nini bank bono hai di bangai ro rang bosa ro interest ro nang interest nang bna di ano ro di khani nai ke omotra sing u sia ni bangai ne sini borro om hai engta boni bangai tawang te kaisang mazui thang na yu taw economic development rang thong ni kok sarin thang khang ke sung te kese sung man nai honai agriculture hubba sini india wo tabo basi 70% indian economy is based on agriculture sini tripura ha ke 70 line na let us say ani statistics saya phang nai but geographically nai khang ke
70 slai kusuk unai sini income nini je forest resource nei hai kabangman nini ta nini agriculture nini animal husbandry income je seng generate khaimani sini state government je royalty namani more than 70% nai ang sana musugu lukurne thaliwo sini yago jaga tong siapa seng jaga no land no ঠিক ঠিক Khaiwi bono utilize khlaya samongo thepaya boni bangai norok ni thane ang ma te tai nai kisa seller bo tongo imang mukmani bo kurui tomani humla ani dukho belai ke bkha subuk sai pheba ani observation no ma singon phare mokol klayu ফুলকপি বাঁধাকপি আলু te masing ni mui kutung wholesale falnai bepa tokma kosomro ayangle jagala sini aro sikabang kokti prasani aro lukuni thani sana musugu tokma kosomro aro kisi jaga tongo bang khaya ayang telemura khuai ayang sunamura ayang nini sabru bilunia santi bazar go bro aro kisi sa pocket si tongo jaga toma kosong ni yago pia borok bono asuke utilize khlaita aroni boro agriculture product mana mikutang kayo masini mikutang thaiwi boro wholesale market ro winai entire market boro occupy khai kibi ani sungmo borok ni len le kisi samus boro asuk market capture khai gang ke se Twiprasa ni aro sa kabang ma nai di kami thang gang ke sini jaga hai khiklai jak sible u jaga no tomani nero samung thepayang ba ang ma pen tai nai left front ni jorawo mam lai sai kabang ku khe bisikolog na montri masana ingkha sin Twiprasa agriculture minister to ibang tong Twiprasa agriculture minister agriculture development kete kaisa dofa ayang santi bazar nayani ni ayang bilunia sabun guri nei di khuai guri nei di ay dormono guri nei di je jaga tokma kosam area bo khe joto no irrigation pipeline thepaja masini moi ko thangkai khangke teirumanai ja system khlaijak sini Twiprasa area rakhe khlaijagya orbo nukhasun ante taimania vision ni kok sa ang communal ko busaya political ko busaya among kubui ayang le sini minister Twiprasa si agriculture minister mamle kuduku asowi hangjak lepron ni jorawo afro phari chungmai ke mokolok klayu phari bani bangai sengtak ke bno te tailani ni salaina ni kogya tabo je tongne no haphango tongne no titi edisi hapang tong state hapang tongne no nor tanang kubon musugu nor ni waso mu sense ma khlainai seng target ma khainai economic development to bana hekene sudu skill development sakri bai simi inglia sakri already obsolete ning thangka mo yakarja seng no yakar rodinro no skill development log log se agriculture area u sector of bahena manai nai tani homale fund already budget tong central government nini sini Indian economy si sector kaitham mai bagjak primary sector secondary sector the service sector tertiary sector hono okay primary sector ka agriculture huge fund tan humle 70% of Indian economy is based on agriculture agriculture ni kabang ma rang phai ठीक ke borong no Twiprasa area wo use khlai jagya omono sungman sok thai borno train up khlai rodi borno train up ma khainai scientific way borok no ma phörungnai u jaga no bahai ke thik khlaiwinai samungo thepa winai mui kathung thai kathung kainai rang paisa ajanai borno sungma khlainai khlai jagya bepa huija omai ka nuk tongta ke emne te sim borok to srai mu nangjak so seller belai seller sranga bo nangnai so netarno simi hamya ka sugya lukuro bo ma srangnai he nang
sakni yak mo ba basai me economic rang thongo sungte basai me ya Plus kan ko chini sakno musung se ko sawo te chini vision chini na kan mo tamo musung tamo chini livelihood one suke tong ya livelihood ke jeng samung khaika jeng saka jeng tika paikha ke sustainable livelihood abona jeng khana nangnai jeng chini generation na bo rei thana nangnai ampi hai banya one sukang kai cha sugnai hne ang one sukmani kai sir te kaisa banya khlana thangpuro chini local borok rong je samung khlayo sabe যেমন কি রিগনাই তাগমানি আমি kai tabuk jeng nugo chini risha to ji tagan kha bele bele hamba aboni bagai chini hasta hapang tai chini hapang naikol nai rokno pia chini je borok chini borok rok je risha traditional tago kubang matal romai taglayo aboni no kaisa quality juda abo bisi ki bisi abo light hamano even you can hand it over to your next generation next generation abo riman amti jate ka hande tagzaro pia tabuk chungno bo kubang cluster level ni borok hayo handloom tago ke abo borok ni market kebang hingke tabuk chini je yak betak nai rok ni traditional way of tagnai rok borok ni ke market kom hingke kebang no ampe alka bania rok tongo marketing kebang ku problem tabuk chole tongo customer maya ke abunoti nentam sane lasima sinja kok thaisi nung sakha mention khaika gubin tabune je haphang naikol nai rokno sung hambai ro thai chini risha je chini sinimung global tech mangkha recognition mangkha international lo belai hamle belai naithok chini risha original risha no ang naike hai nice dona musu asu naithok chini bubagra bo sawo it is our pride hai ni sable kok bui sable bo omo mosini sinimung mosini identity omo sini kungsuk jana ini global tech mangkha bah belai tong taboni ko thabo every occasion organization by run khlaijak occasion meeting titing function sung risa by owner khlaio bosini tradition joto tabo government non government joto no khlaile keba o material halnai sabu urisa sing boroni yak ni de phai sing borok by tak jak de tabo sini o risa no bui ni do phase amno business khai tongo tabo mo ma sok janai tongo belai dokon ango global tech mangani tongto to paya কিন্তু sini tradition bui business khai tongka tamani nung khayani bangoi nung khayani bangoi nung khai kangke bui khayang khamu ang sekang sai pege bele ina line permit line royabo omo kaisa reason tongmuni de nung khai di ang kamo jaga bai kok salai omo tv nai socio economic issue no Nagaland ni ani sini ja friend ro bai Mizoram ni friend bai kok salai Naga soul is very famous tabo jeno sini u risha global tech maza khaina Naga soul global tech maza asike kaham original Naga soul nearly 5 to 6,000 ye maiya hai solai malai ke gabang ma phalnai tongo market ro footpath ro no original pai de omoni alada nai thomu tamo sini risha haita original be partners namanya boro tam samale develop khaike bro Japan technology Japan ni mill machine bro install khaika Nagaland to bobai sitabo borni o Naga soul no snawi phal naidi borina ho India ni maniyabo Japanese na ho boro Manipur same thing borni us ring patla patla Japan ni mill basi boro khlayo tabo agini boro ni u handloom ke kri khatabo technology tomani humle market do survive khaine ni sustain khaine ni hunke technology new technology develop ma khaina jemon sungu khetona ya kari sakri na ya kari ta business ni kok sama haita technology new technology ma khaina
tabok sini jora sok paika joto NGO rok Siklarok samung tane rok culture no imang nung ro research khaine ro suine ro sini bo jora sok paika sini risano tebu develop khaine ro kaisang market ma sobrnai technology modern technology be snamul thalmanai ja bo bahine sin Twiprasa bai tabok sini risano bui phale rang sai tong tabok aje bui tong omo hai tamane sinaro skill krui omo tirong was was hogya sung bani bani tini o program na mane belai tong thabu ani sikli reno ani do farok no lukoro nang hawani jora ma khandirani o media re bisinti Sarni korang manjuna musungana sing chini hukumu rizak risha tamo da fa khale tamo pia jeng anti bakdang ma samung khlai tamo kubang mani jeng import khailayo kubni da fani jeng kanmung sumung tongmung sudai jeng tabok accept khlai tamo jemon chini sikli ro korean nang namo sungjago pia ke Kama mani rok import khlai jago ge a importer bo chini haste ni rang kha chini hakto ni rang kha hango kai chung jobe no import khlai ya wai chung a mani rok no sak bai thang no sanam kha kai sak bai thang no khal kai ketal lama tei chung abono invent khai improve khai chung phaleman kha kai chung khatani hote chung sanhona nangya ge chini rang bo khabaro thangya thangya drainage singya kai abono chini thani no control tongai chini yago hai hene angwan so market control banar raising Ngay chân cơ băng mắt là có tini saiman lekha sir Shakti Jamatia ni thani ngay paitha bo chin pandani paitha no kaisa no kok sana mu sungan chini ketal entrepreneurs rokno nuntamo kaisa message na mu sung 1945 46 44 ni simi sung nukha sini dosar deborma ogu deborma bising tui political movement asai mani bonia golke significantly sung take as a long stride sung nuka regional party asai mani 1967 Tripura Upajati Jubo Samiti borokni movement andolon khlaika sung ba apros sung ba haino sikla sokto tui soya ko sare sung mutang laika movement okhalaibo tau sung okhalai tongno political movement khlailaibo political movement slogan kana ka ang tongis mai haisma okhar omo haita ni sikla rabo thui kutung tomani homane dofano hamjak laiyo dofano hamjak dofani kok je pro salai nai apro ke so hur ke onkhalai belai gam kok onkhana benang ang tak sawan musum ke lukuni thaniyo message political movement ni loge loge parallelly now the time has come some economic movement khlainani economic movement bono we have to educate our young generation bahai ke entrepreneurship khainai bahai ke business khlainai bahai ke skill development yang ni samung ringnai bono sengtabo educated borok NGO khainai rok leader political leader rok ni government sebu khainai koto rok are sini ba professor tongle Tripura University economics professor tongle banker kamo tongo retired tongo no jotuna kobona musugo let us form a platform so that we can able to educate our people sung revolutionary movement economic revolutionary movement sung ma tak sene haya sakto sinaru thought process Twiprasa business khemia us heler hetotongsa maima se bikra ha togma kosam niyak ni masingo badakopi fulgopi paise eke masaya ele khetolani ni ganang borno sung sense to mone hanga kesun revolutionary movement abo economic revolution maklai nei matobona hani banga ang kobogo ang ni ungklo ke asok tong phainai ja kerungro niro basai phebedi sung economic movement maklai lai sinai banker rok niro phurung phaidi investment tiwinai bondono loan na winai 50 inci TV painani simi rung tong sibu bono invest khlaibu bai kang business kaine rang ajenai rang bo samanai bono runglia sing boro orai pore khlaijago bank or loan na ni thangkangke bono sia niyam kanon sia hani bangai mostly jara bank o tongi chagini khlainai rok
sebuk ya karjak nero terima angko babu nero seng joto seng integrity to bo thasa khlaiwinai seng unitedly seng platform snawinai seng kaisa revolutionary movement ma khlainai primary sector ang saka agriculture kebangman agriculture officer kebangman agri assistant agri inspector determine unjak tongo sakri khani bo tongo sebu khani bo tongo phadisung let us sacrifice something let us pay back to the society nung ma kha nung officer kotor ma kha nung suita tongdi nung ni samaj ni do phani bang kisa wan sokdi ang bible ko do bible ni kok ma sanai nung sak sak thangna bisimi tawan sokdi sawo bible lo nung sak sani bang bisimi tawan sokdi ni do phani bang wan sokdi ni lukuni bang wan sokne nung let us learn to pay back to the society no officer ko terma returning mai kha bas pai kha not like that phadi sungpus kam ako na nai tabo agri sector jaro agri khlaina ro horticulture animal husbandry ro no ran ko bogo banking to ne ro ko bogo economics department jaro agri khlaina ro professor tongu niron tenen ko bona musugo NGO ran khaina ro niron ko bona musugo phadi sung salsa su kuthung lai on salai sian sung political movement khamane haike bomra lama ka solai mane ho ho haiklai goi muya phano omo haiklai sikla jaga jaga thang seminar workshop bhaike develop khainai business development khainai bhaike skill development khainai botirno tv sara khaungke sin borni je conception je Twiprasa business khaimia uma somno se nori rumonai Twiprasa business khainai ya orang sopainai haino ha repeat khlaigo Jawaharlal Nehru sai thangjak जों ब्रिटिश नि यांगनि political sadin ma phano sini thani jodi rang thong grui hunga ke rang ni sadin ma yang ke sini political je sadin ma mani abo betho ama kok bui nang jasi Tripura land madi Greater Tripura land madi jasi no direct fund madi ang sekang sajal refer back khai tongo sugya khane orang bini aro soknai boni bangi sing sini thought process selainangnai last ang kobuna musuku nerono kobo bai kha joto sebu khaine ro NG rok no hataro tongnai rok migrant tumani khai corona virus jarawo sung saimeng kha Twiprasa ro phataro busu samang khai tongbai bubagra link khable boni rang bai sinna hor sible bo kusai tumi mani tabu kebang ma Bangalore hai Pune hai rogo Mumbai Maharashtra Delhi rogo kebang ma nore tanam kobuna musugo ne jaga thango ne kam ke sereng faide te ani sincere appeal to you is ne yak ni samang sereng faide motor mechanic gari mechanic bike mechanic carpentry tenini TV fridge refrigerator computer mechanic hardware software babak sereng faide bahike boro jaga textile industries kam ko Bombay is the best Bombay and Surat Ahmedabad ka best rini factory world famous nero sereng faide boro jaga thangani ri toi feri sung phalmanai rini business ka 100 taka paike 200 taka phalmano nero sereng faide nero rung faide nero restaurant samung tang to restaurant khlo faide ro nero je rung phaioi Hatara tongnai ro Bengaluru tongnai ro Pune ro Bombay tongnai ro Delhi tongnai ro noro nang kobok jabu nero yang ni samung rung faide business rung faide rang thumui toi faide ajai toi faide sini how phai nero example hai ke sunu phunu faide nero ni ungklo sini Siklarok hai amo Bombay tongnai sible Bengaluru tongnai phona sible bore business khai tonglang hni nai sawana ja ang kaisa small testimony pero sini kami ingka kami ketal horoksa serai bo Bombay bo fast food ran khai phaibudo hai begabo corona jaro phaikana hai just tak an mok tolawo tabu khana phantong lai nabo ang miya no malai phaibo ang nang registration khai trade license nang bo establish open establishment nadi hai kan lun mai ani boni singra thongma bo alada momo thongma bo alada boni nini burinda snama bo alada chowmin snama bo alada thongmani even Udaipur ni Donjanagar Gogolpur ni wansa sudan hangai boni aro birthday ungtung tamang thang aro mapai Kereng ni yak ni kurang yang ni
testimoni do sini kami wo just ani nok tolawo kusi kolog ya bo kusi kolog mo ya hani boni bung dukan di bung se kolog ya si dukan di bung se kolog ya kolog ro si mali ya bo to mane bo phata rung phaija to phai business ka mo khai tong phai ka tor thaya si kong sa buji kri kho hai phane je boni enthusiasm boni zeal boni interest boni je success nong no ang tini boni testimony mo sao omo hai klai phata tong ne ro niro nang kobo niro rungui phaidi bike mechanics nang ro mobile snawa ro yes capital krita hodi capital kha nini oroni se nini interest nini skill bos nini capital rang nini thane hai phaina laso kok sasnai Siklarok ni rok rang ni unklo gota khardi nang yak ni samung serengdi rengdi rang nini unklogo harnai rang nini unklogo phainai JRD tata tam saba boni ethics business ethics ta saba business is a social work give and take angno sanawi ronai ne ano rang ronai ha bo service social service ha nini nangma jarau no ang mani provide khaika consuming item rokha angni rangna kha ani kami tabo jodi bermar dukan kring kangke telebara ma thakamu ble khabar kami bororo ha nengke bo social work yede ba hali bang mas hawo tebus kaisa hamya dukan baki sawi si boror buthalai mani kaisa omo sai ne pairos nai omo haita khaibe jadi nini takhuk si nengbono si subadi bele hamya ble aro salai baki salai winai ses kairo buthar payo bon nini sebaos khaitomu dukan means JRD tata omno sawo business is a service social service he is doing social service nini ma thai nini consuming item no provide khai tongo nengbono hambai sirodi nengbono tisti sadi aw kong nang dalmani ke jehetu business related ba please niro baki samaro niro ki bai jadi samang tongha ke roi bai jadi nini takung ha kata buthadi si Twiprasa no business si tisadi baki sawita buthar bai bele bele kena hambai sir जों सारे थाने गोबां मा नांमानि को खाना लायखा ओमफ्राय पुला सिगांनो सार थामानि नाहारमु vision दंना नांगौ चिनि कायसा purpose दंना नांगौ जों तामनो रमि जों सामफ्लाय थांनाय लायखो आबनो रमिनो जों बान्या बखाया नांगौ तामनि हिंखे जों import ni ko thasing ang samani import buni thani na nahana nangya chini orono joto mani sanam thognai pai thognai khlai thognai chini local borok rono no chen support khlainai amti khai no chen ek loge strong angai mano gai awe baksano covid ni time o kubuni haktor rok grai bai kha borok ni economy grai bai kha pia indian grai ria abuni kaisa reason kha India is enough self-sufficient agriculture ni bakhago tami hinkai mahamari kha epidemic kha jotan is like jesapano dofa hanpre shamuk khane borok khawa sika borok ni bohok se important ab borok ni bohok no chini hubbar naikha an bagano chini haktor ni economic railia an bagino Swrangmungno nahari no changing hastewo changing do hawo chang utilize khaimano abani bageno phaidi changini bagi simiya chang thinani bagi bo wansu lainai tai ante hekeno samang khailanai kata skills rock tongo omo entrepreneurs rokni bagi startups rokni bagi aro no te shaiman lainai te pil lainai chini takri bukhuk songnobo gai abo bai baksano ang tingini panda mathak sinai bele ken hambai chumai choyawi tongmani bagi tai kaham tongmai di kaham tonglai nai kaham pilai nai hambai
আগরতলা দলিও সই সই ত্রিপ্রাসা চামু মানথংमा कैन्टीन एबा हटेल नाइथुकतंग हाइदा तावानादि बेलेखिनो साफसुथरा खलायै संजा त्रिप्रासा चामु कथक मानथगो ताबो गुदक चाखै मस्तें बेरमा बतै वाहान तहान आमुइ दाल लाब्रा जतो रां किसाबाइनो कथक त्रिप्रासा मुइ चावै मानाय त्रिप्रासा कैन्टीनो जेरो प्योर बेस रिसुम पियाज चाया बरंनि बागिबो तंगो निरामिस मुइ फ्राइड राइस शाही पनीर पटल पुष्ट कचु शाक मिष्टी चटनी काचा कलार दालना दुकार दालना मिक्स वेज आलुर डिम बेरमा गरै गुदक अब्रो बेबांग प्योर वेज KMR टिफिन हाउस मानथगो हाइके लिरिदा तंसिदि ग्रंदि फाइदि चामुं कथा चाफाइदि निकुमा আগরতলা मेरठ मार्ट कुमारी मदती रूपश्री ट्राइबल रेस्ट हाउस ककदुक 7994163079 तेकिसा ककदुक नंबर 8132828649